Assalawma áleykum, áziz doslar. Mine, biziń penobloklar. Ekinshi etajǵa endi waqıtta ketpeymiz. Ústinen de kórsetip ótemen. Mine penobloklar. Вообще идеально qılıp órip atır eken, ya? Oho, молодец. Gazeta. Harma, harma, aǵa. Qalay, jaqsı ma penoblok? O, kameraǵa túsirip atırman. Solar bolıp atır. Qayerdensiz, aǵa? Mańǵıttan ba? Вообще zor, zor. Maǵan unadı. Eger órdiremiz deseńiz, usı balalardıń nomerin qoyıp qoyaman ekranǵa. Nomerińiz neshe, aǵa? 93-ten. 93-ten? 774. 774. 84 08. 84 08 deydi. Mine, usı nomerdi qoyıp qoyaman, usı nomerge zvonok etip, órdire beresiz úylerińizde. Mine. В общем, конкретно qılıp órip atır. Ekinshi etaj. Usınday mine. Tep-tegis. Молодец. Áńgime joq. Mına Qaraqalpaǵım degen kafe. Usınıń ústi kafe boladı. Qaraqalpaǵım kafesi, ekinshi etajı mınaw. Qırlar da sınbaptı. Solay bútin kelgen. Вообще zor qılıp órip atqan ekensiz, молодец. Bálentke qara, bir kánistri búytip oynatıp atqan. Bir qolıń menen búytip. Házir mine, doslar, penobloktı ekinshi etajǵa birimlep tasıp atırıptı. Órip atırǵan penobloklarımız. Идеально вообще. Ana ustanıń nomerin qoyıp qoydım, jańaǵı voennıydaǵınıń. Soǵan xabarlasa beresiz. Ekranǵa qoyıp qoyaman nomerin. Mına gazeldiń hám nomerin qoyıp qoyamız deymen. Mına sazan balıq. Ax. Mına Qaraqalpaǵım kafe. Mına ústine, mine. Ekinshi etaj, mına jaqqa da Qaraqalpaǵım kafe túsedi. Ústine. Balıq quwırdaq. Mına ekinshi etajǵa da, mına jaqqa da keńeyedi. Usınıń ishinde otırasızlar, Quda qálese. Az qaldı. Zapchastti beriń. Bo'pti, aza. Oy, bu mına balıqlardan klassnıy shıqsa eken.